La nueva película de Chainsaw Man está teniendo un éxito incluso mejor que el de Kimetsu no Yaiba, pero ¿quién es Reze? Así como lo oye, y es que Reze, o Bomberman, parece al principio una chica dulce y amable que conoce a Denji de forma casual, pero más adelante se revela que en realidad es el demonio Bomba. Inicialmente, es parte de una misión secreta del gobierno soviético para capturar a Denji. Sin embargo, a medida que pasa el tiempo, se nota que desarrolla sentimientos genuinos por él. Su destino, no dejes de buscarlo a partir del 23 en cine. No te olvides suscribirte a nuestras redes sociales, darle like y dejarnos en la caja de comentarios tú, ¿qué opinas?